Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue à ce flash d'information de ce 4 avril 2022. Le Premier ministre Dr Albert Ouedraogo a présenté ce matin son programme de gouvernance devant les députés. La feuille de route du Premier ministre est déclinée en quatre objectifs stratégiques. Le premier est axé sur la lutte contre le terrorisme et la restauration de l'intégrité territoriale. Le deuxième objectif de la politique de gouvernement du Premier ministre est celui de répondre aux besoins humanitaires pressants, renforcer la prévention et la résilience face à l'extrémisme violent. La refondation de l'État et l'amélioration de la gouvernance à tous les niveaux constituent le troisième objectif stratégique. La réconciliation nationale n'a pas été oubliée par le Premier ministre, car œuvrer à la réconciliation nationale et la cohésion sociale est le quatrième objectif stratégique du gouvernement. Devant les députés de l'Assemblée législative de transition, le chef du gouvernement a réitéré l'appel du chef de l'État à tous ceux qui ont pris les armes à les déposer et à revenir pour participer à la construction du Burkina Faso. Le Premier ministre a également annoncé la suspension des recrutements sur mesures nouvelles. Sur la coopération militaire, le docteur Albert Ouedraogo a annoncé que l'option est désormais de diversifier les partenariats. Le Premier ministre a aussi mentionné que dans ce contexte de transition, il n'y a ni majorité ni opposition. Le chef du gouvernement a en outre annoncé la création d'un centre national de déradicalisation qui sera destiné à accueillir les Burkinabés qui s'étaient enrôlés dans les groupes terroristes. Selon un communiqué du ministère de l'administration territoriale, aux environs de 5h30, le poste de police situé à la sortie de Kongoussi, province du BAM, a été la cible d'une attaque. Le communiqué indique que les individus armés non identifiés sont venus à bord d'un véhicule de transport communément appelé camion remorque. Ces individus ont donc ouvert le feu sur l'élément qui s'est présenté pour effectuer le contrôle. Toujours selon le communiqué, deux domiciles ont été visités par ces hommes armés non identifiés. L'attaque a malheureusement coûté la vie à deux personnes, un policier et un civil. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Le flash info amoureux se porte tout de suite avec Zakaria Kabouri. Y baraka yãmb sẽn be Savan TV kelgr pʋgẽ wakat kãngã wã tɩ yaa wakat sẽn ta tɩ d na n dɩk kibɛ koeese ne moore n taas yãmb. D na n deng n kẽnga tõnd Assemblée nationale wã n tɩ wilgem tɩ rũn kãngã yibeoogã a tõnd premier ministre n reta Albert Ouedraogo a sɛga député rãmbã yaa sẽn na n tõog n wilgi sã ne bãmb sẽn dɩk no-kẽnd ninga n na n zã Burkina Faso t'a tõeg n yɩ tẽ noog wa nebã fãa sẽn datã la sã yaa neb sẽn sɛg député rãmbã n na n vɛɛs wilgi sẽn yaa ne bãmb dɩk seb wagl ning n zã tẽngã b rɩka lame n tɩg n pase wala yell zuta a naase pipi wã yaa nika fãa tõog n kẽes b menga tɩ b zab ne tãbsg soosã la b tõog n dee Burkina Faso wen-vɩɩsã a naase bogre sẽn yaa neb n zãadã n leb n na n tɩg n paasme wilgame rẽndame tɩ b yik n maan b sẽn tõe tɛka sẽn na yɩla tɩ Burkina Faso wen-vɩɩsã a naasã sẽn kẽede ne tãbsg soosa sẽn maan sãanga tɩ rɩt la yɛl leoog toogã bɩ modg tɩ nebã fãa tõog n paam rɩt la b leb n tɩg n goma wala rĩnga zã-sõngã yelle wilgame tɩ rẽndame tɩ ned sẽn deeg b naamã wotone wã rẽndame tɩ bãmb fãa na taab n ges b sẽn na n maan to-to tɩ rĩngã zãab yɩ sõmboos sẽn na yɩ tɩ Burkina Faso tõog n me la b pa na n tɩg n yĩme tɩ b gome wa sugr kũun yelle wilgame tɩ Burkina bɛɛmbã fãa tog n kẽesa b menga tɩ b gese b sẽn na n tʋm to-to tɩ sugr kũunã a tõog n yɩ bũmbu Burkina bɛɛmbã fãa sẽn na n dɩka a tara be noorẽ n gomd bala la sã ne tẽngã pʋgẽ b pa rɩkd mak sõngo sugr kũunã wɛɛngẽ ye. D sã n kell n pa ne tõnd premier ministre n reta Albert Ouedraogo sẽn seg sẽn ne député rãmbã rũnd kãngã yibeoogã, ad b kellame n na n tẽege tẽngã tao soaba sẽn dag n dɩk sẽn ne koeese n maan bool n na n bool sã ne Burkĩnbi ninsi sẽn tɩg n deeg bugraado n naage wala neb ninsã n zabd n tɩ boond tɩ terrorisme rãmbã bɩ rãmbã lebg n wa na tɩ b ges Burkina Faso meeba sẽn na n kẽng tao to-to. Sã ne gom-kãng pʋgẽ me, b wilgame tɩ b na n tõogame n me zak-kãsenga, tɩ zak-kãngẽ a na n tõogame n dee neb ninsã fãa n dag n tɩg n naag b t'a soon-soos n zabdẽ wã, bɩ b lebg n wa ba yira wa na ba yira meebo neb tõe n kẽnga zak-kãngã pʋgẽ. La sã ne professeur Albert Ouedraogo, nin-kãngã soab sẽn kell n zĩnd rũnd kãngã yibeoogã sã ne député rãmbã taoorame, b na n kellame n na n gome sã ne bãmb sẽn dɩk b meng n tɩg n lamg ne tẽes nins sẽn kẽnd ne sodaar wɛɛngẽ wã. Wilgame tɩ bãmb pa tar tẽng masã bãmb na n tik n tʋme, bãmb na n yalga fãa gilli tɩ neb nins fãa sẽn wa n tõe n sõng bãmba wala sodaar wɛɛngẽ bɩ b tõog n sõng-ba tɩ b tõog n fãag Burkina Faso. B leb n wilgame tɩ sã n gese wala bao nasaara wa naama red concours dãmbã me, neb me n be n tũnugd n kẽesd b kamba tɩ pa tũ soɛ yel-kãng me. Wilgame tɩ rẽ pa na n leb n tõoge ã ne beene. Wilgame tɩ Assemblée nationale la pʋgẽ wã me, red député rãmbã sẽn lagem taa beene wã, bãmb pa welge tɩ député rãmbã bãmba n be ne pa naamã rãmba, tɩ bãmb rãmba n be ne kɩɩsdbã. Bãmb datame tɩ député rãmbã fãa mobg taaba tɩ b tõog n gese b sẽn na n me Burkina Faso t'a tõog n kẽng taoore. A sã n yɩ ne tõnd yõ-koglgã ministrã, bãmb zẽka koeese rũnd kãnga daarã n na n wilgi tɩ sã n ne Kongoussi ret bãmb province pʋgẽ, ad bi-beese n kẽ sã n ne mobi wok sẽn boond tɩ dɩ tonnã. La sã n tõnd beoogẽ wakata nuwã sẽn wa loog minit 50, b tɩg n maana sãanga polis rãmb zaka sẽn be Kongoussi ret bãmb province pʋgẽ. B wilgame tɩ b n tɩg n taa yãnes wotone wã yaa polis ninga sẽn yɛ pipi n na n kẽng n tɩg n deeg sɛba n gesã. Yẽ la b ra n deng n pak bugmã zug ret b na n wẽ yẽnda ne loogr poore la b na n maan sãanga wotone. B wilgame tɩ b sẽn tʋʋm tʋʋmda woto a loogr poore mikame tɩ neb a yiibu la n pa yella pʋgẽ, tɩ nin-yãngã yaa polis rãmbã ned a yembre, tɩ nin-yãngã me yaa nin-zaalga n pa zabrã pʋgẽ. Rẽnd kiba koeesã sẽn dɩk n na n taas yãmb la wotone tɩ d na n pʋʋs y fãa gilli y sẽn be Savane TV gesg zug wakat kãngã wã. Au cœur de la savane africaine, un média est né pour porter les mots, les images et la vision du Burkina Faso au monde.